يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай хьоахадаьдар гаргалолца хотталуш дола хӀама, гаргало лораяр, гаргало хоттар деза хилар. Цунгахьа Дала Къуръан тӀа яхар фуд: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل, Дала хотта аьнна долаш дола хӀама хотташ бола нах, ويخشون ربهم, шоай Даьлах кхераш бола нах, ويخافون سوء الحساب, мугӀ долча хьисабах кхераш бола нах, والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم, Даьла духьа сабар деш бола нах, وأقاموا الصلاة, ламаз оттадеш бола нах, وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية, оаха шоашта рузкъа денначунах къайлагӀа, гучахьа сагӀа дӀалуш бола нах, ويدرءون بالحسنة السيئة, дикача хӀаманца во хӀама юхадетташ бола нах, أولئك, уж нах, йоах аз хьога, йоах Дала вай пайхамарга, لهم عقبى الدار, ковна тӀехьале цар я хьона. Иштта ков да из, جنات عدن, оттаяь йолаш йола бешаме тӀехьале цунна яха я хьона, يدخلونها, цун чу уж нах чугӀоргба хьона, йоах. Дала царех долда вай. Вай гаргало хоттар, вай цӀен нахаца леладе деза гӀулакх мишта хила деза, дезалца хила деза гӀулакх, вежарашца дола гӀулакх, из моттиг тахан белгалъяккха хьожаргда вай. Из гаргало хоттар, вай гаргало хоттарал совленна Даьлаца хотталу шоана вай. Из гаргало хоадеш хилча, гаргало хоадерал совленна Даьлаца хадда вай. Дала лорадолда вай цунах. Вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الرحم, гаргало, معلقة بالعرش, Ӏаршана хоттаенна я шоана. تقول, яхаш я шоана: من وصلني, со хетта саг, وصله الله, Дала ше хоттавул из. ومن قطعني, со хоадаяь саг, قطعه الله, Дала ше хоадавол из, яхаш, дуӀа деш я шоана гаргало, йоах. Цудухьа вайна тӀехьа да из гаргало хоттар а, хоадерах лорадалар а. ХӀана аьлча, вай хоттар Даьлаца йола гаргало я вай, гаргало хоттача хана. Хоадеш яр вай гаргара нахаца вайна хоадеш санна хете а, Даьлаца йола гаргало я вай. فمن قطعها, из гаргало хоадаь саг, аьнна, цӀаькханахьа а Элчано ший хьадисагахь йоах: حرم الله عليه الجنة, Дала ялсмале хьарам ю цунна тӀа. ЧӀоагӀа кхераме болх ба гаргалолца хотталуш бар. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة, сагӀах дезагӀа дола сагӀа, على ذي الرحم الكاشح, гаргалча сага тӀехьа далар да шоана. МалагӀа гаргара саг ва из? Хьоца моастагӀал чуделла а волаш, лелаш вола хьа гаргара сага далар дезагӀа дола сагӀа да шоана из, аьннад пайхамаро. Хьал чухьа из моастагӀал лаьрхӀа а волаш, أضمر العداوة, моастагӀал чухьилдаь а волаш, вола саг, хьайца дика хьаволчоа, хьайна хӀама хьакъухьачоа далар из-м геттара атта ма дий. Из атта вӀаштӀехьадоал вай. Амма бакъда хьоца моастагӀал чудолаш волаш, из вале а, цунна Ӏа луш дола гаргара сагӀа, цу гаргара сага луш дола сагӀа дезагӀа дола сагӀа да шоана, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Элчано ший хьадисагахь йоах, صلى الله عليه وسلم: ألا أدلك, хьо тӀанийсве аз, аьннад пайхамаро, Ӏаьлас дийца къамаьл да ер, على أكرم أخلاق الدنيا والآخرة, дунен чухьа а, ахарта ден чухьа а эггара дезагӀа долаш дола гӀулакхашта хьо тӀанийсве аз, аьнна, пайхамаро аьлар цунга, йоах. МалагӀа да из аьлча, эггара дезагӀа дола гӀулакхаш: أن تصل من قطعك, хьайх дӀахаьда вагӀаш вола саг вий, цу сагах хьо дӀахоттавалар, цунцара гаргало Ӏа тоаяр, дунен чухь а, ахарта ден чухь а сий долаш дола гӀулакх из да хьона, аьннад. وتعطي من حرمك, хьайна хьалуш воацаш вола сага хьо дӀалуш вале, сий долаш дола гӀулакх из да хьона, аьннад. وأن تعفو عمن ظلمك, хьайна зулам хьадаь волаш вола сага хьо къинтӀера воалаш хилар дий, сий долаш дола гӀулакх да, аьннад. Хьал, уж кхо гӀулакх пайхамаро белгалдаьккхад: хьайна хьал ца лучоа дӀадалари, хьайна хьал ца лучоа дӀадалар, хьайх хаьда вахачох дӀахоттавалари, хьайна зулам даьчоа хьо къинтӀера валари. Дала уж гӀулакхаш Ӏомадолда вайна. عن أبي هريرة дийцад-кх, رضي الله عنه، أن رجلا, цхьа къонах, قال, аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, хӀай Даьла Элча, хаьттар цо, إن لي قرابة, гаргало я са. أصلهم, цу гаргарча нахаца из гаргало дӀахет аз. ويقطعوني, цу наха из гаргало дӀахедаю. وأحسن إليهم, цу наха дика ду аз. ويسيئون إلي, цу наха сона во ду цо, аьлар. وأحلم عليهم, царца царна кӀаьда-мерза хул со. ويجهلون علي, сона тӀехьа Ӏовдале гучайоах цар. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах: إن كنت, хьо вале, كما قلت, Ӏа яххача беса хьо вале, لا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك, хьо иштта мел волча хана Дала хьона гӀо деш хилар, Даьла орц хьона ухаш хилар дӀадаргда ма дац хьона, аьлар пайхамаро. Хьал Дала ший орц ухийтаргда хьона, Дала гӀо дергда хьона, из оамал хьо йолаш мел волча хана. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يا معشر المسلمين, хӀай бусалба наьха тоаба, اتقوا الله, Даьлах кхералаш, وصلوا أرحامكم, шоай гаргалолаш хотташ хилалаш, فإنه, болх ба шоана, ليس من ثواب, маьл бац шоана, أسرع من صلة الرحم, гаргало хеттача Дала хьалуш болча маьлал сихагӀа Дала маьл хьалуш моттиг яц шоана. Хьал гаргало хеттача Дала хьалуш болаш болча маьлал сихагӀа маьл луш моттиг яц шоана. Тхьовра вай дӀабаха бола боккхий нах, моллагӀа дола халахетар юкъе дежача, нах вӀашагӀтеха, нахага из дӀахьокха ца воаллаш, татте Ӏокоа вахе, «Ассаламу Ӏалайкум» аьле дӀакоа а ваьле, хьадоттал цхьа чапел, Даьла ший духьа со къинтӀера ваьннав хьона, Даьла духьа хьо къинтӀера вала аьле, моллагӀа долаш дола хӀама дӀадоаккхар. Тахан моллагӀа долаш дола хӀама юкъе нийсделча а, кхы сел нах юкъе а баьхка, наха къинтӀера ваккхар ца а хьежаш, моллагӀа вола вайх саг дӀакоа а ваха, «Ассаламу Ӏалайкум, хьо волча чапел мала венав со» аьлча, ма дац Ӏа аргдолаш цхьа саг вац вайна юкъе. Ӏа а хайна цхьа чапел мала, Даьла духьа со къинтӀера ваьннав хьона, Даьла духьа хьо сона къинтӀера вала алар, из къонахчул дар, из Даьла духьа яр. Дукха хӀама цу хӀамано вайцига кхычахьа тоадергдолаш дола бахьан дар вайна из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: إن الصدقة, сагӀа, على ذي قرابة, гаргалол тӀехьа, гаргалча сага сагӀа далар, يضاعف أجرها مرتين, Дала луш бола маьл, цунах луш бола маьл шолха дукхагӀа лу шоана. Кхычахьа лучул шозза дукхагӀа лу шоана из. Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьаькханахьа йоах: الصدقة, сагӀа, على المسكين, мискача сага денна сагӀа, صدقة, цхьа сагӀа да хьона, وعلى ذي الرحم, гаргало йолаш вола сага деннар, ثنتان, шиъ да хьона, аьннад. صدقة, сагӀа да хьона, وصلة, гаргало хоттар да хьона, аьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Умму Кулсума дийцад-кх ер, Даьла раьза хилва цунна, Даьла Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: أفضل الصدقة, сагӀашта юкъе дезагӀа дола сагӀа, الصدقة, сагӀа да хьона, على ذي الرحم الكاشح, тхьовра вай вийца волаш вола, الكاشح яхар, المضمر العداوة والمقاطعة, хьох дӀахадар, МоастагӀал дега чу делла, из чудоаллаш вола саг ва из, гаргара саг. Цу сага денна долаш дола сагӀа дезагӀа да хьона, аьннад. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах вайга: «وما أنفقتم», оаш сагӀа дӀалой, «من شيء», моллагӀа хӀама, «فهو», цо, «يخلفه», тӀехьале ергья шоана. Дайна дӀадоалаш дац шоана из. СагӀийна денна хӀама дайна дӀадоалаш дац шоана, цу сагӀийна дӀаденнача хӀамано тӀехьале ергья шоана, йоах. «وهو», из АллахӀ-м, «خير الرازقين», рузкъ луш мел волчул АллахӀ дикагӀа ва шоана, оаш сагӀа дӀаденнадар аьнна, довш дац из, тӀехьале ергья шоана цо. Даьла рузкъ мел лучул тӀехьа дикагӀа рузкъ луш ва шоана, Дала рузкъ хьалургда шоана, йоах вайга. Дала Къуръан тӀа йоах вайга из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما أدعمت نفسك», Ӏа хьай дегӀа даа хӀама ийцача, базар тӀа ваха даа хӀама ийцад Ӏа хьай дегӀа. Ӏа хьай дегӀа даа хӀама дуадича, «فهو لك صدقة», хьал Даьла мел къахетаме вайца, из хьона сагӀа долаш Ӏоязду хьона, йоах. Хьал хьайна Ӏа даа хӀама дуадича. «وما أطعمت زوجك», хьай сесага Ӏа даа хӀама дуадича, «فهو لك صدقة», Дала сагӀа долаш Ӏоязду хьона. «وما أطعمت خادمك», хьайна гӀулакх деш вола сага Ӏа даа хӀама дуадича, «فهو لك صدقة», из сагӀа долаш Ӏоязду хьона, йоах. Иштта хьал иззал маьл болаш да вайна, вай воаш дуадеш дола даа хӀама, цӀагӀа дезалаш дуадеш дола даа хӀама. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما أنفق المرء على نفسه», къонахчо ший дегӀа тӀехьа, «وولده», ший дезалхочоа тӀехьа, «وأهله», ший цӀен наха тӀехьа, «وذي رحمه», ший гаргарча наха тӀехьа, «وقرابته», цӀен наха, гаргарча наха тӀехьа сагӀийна хӀама дӀалургда ма дац хьона, «فهو له صدقة», цунна из сагӀа долаш мара, аьннад. Хьал хьай цӀен наха Ӏодалча, хьай вешийна Ӏолой, хьай даьна Ӏолой, нанна, йоӀа, воӀа, хьай даь-веший воӀа, моллагӀа хьай гаргарча наха, хьай дегӀа, хьай дезалашта Ӏо из лой, Дала из сагӀа долаш Ӏоязду хьона. Хьал Даьла къахетам мел боккха ба. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أول ما يوضع في ميزان العبد», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа эггара хьалха мизан тарза тӀа Даьла лай Ӏодулларгдола хӀама малагӀа да? Хьал вай цунна уйла еш да-кх, эггара хьалха мизан тарза тӀа Дала ший лай Ӏодулларгдола хӀама малагӀа да, цо даь дика хӀамах? «نفقته», цо денна дӀадехка долаш дола нафакъа да шоана, сагӀа да шоана, хьанна, «على أهله», ший дезалашта, ший цӀен наха. Хьал ший цӀен наха цо дехка долаш дола хӀама кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа эггара хьалха мизан тарза тӀа цунна Ӏодулларгдолаш долча хӀамах хӀама да из, йоах Элчано ший хьадисагахь. Хьал Элчано мишта йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من مسلم», бусалба саг ма вац, «تكون له ثلاث بنات», кхо йоӀ йолаш, «فينفق عليهن», цу кхаь йоӀа хӀама дохка-дохкаш, уж кхо йоӀ цо кхийча, «حتى يبن أو يمتن», е боккхалца, е цунца бусалба байна дӀабаллалца цо уж кхебича, «إلا كن له حجابا من النار», жожагӀатенах цо дехка долаш дола хӀама, жожагӀатенах пордув хинна, цу сагаи жожагӀатен юкъе оттаргдолаш мара, йоах. «فقال له», хьагӀатта цхьан кхалсаго аьлар, «امرأة», цхьан кхалсаго: «وبنتان», ши йоӀ кхеяьчоа хургдий из, я РасулаллахӀ, аьлар цо. Кхо йоӀ ма йий пайхамаро цӀи яьккхар. «قال», Элчано аьлар: «وبنتان», ши йоӀ кхеяьчоа из хургда. ЦӀаькха хьагӀатта къонахчо аьлар аьнна доагӀа: «قال رجل: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, وواحدة, цаӀ кхеяь яле, тӀаккха хургдарий из, аьнна. ТӀаккха аьннад Элчано: وواحدة, цхьа йоӀ кхеяьчоа, цунна жожагӀатен юкъе пордув хургья хьона из, аьннад. Хьал иззал еза лоархӀ, Ӏа хьай цӀагӀара йоӀ кхеяь, из лораяь Ӏа хьаоттаяр. Иштта Элчан цӀаькха хьадис да: أنا وكافل اليتيم. Со, аьннад пайхамаро, бо кхаьба, бо леладаь саги, في الجنة هكذا, иштта хургва шо, аьнна, ши пӀелг хьа а хьекха, иштта цхьаннахьа ялсмален чу тхо шиъ хургва, аьнна, пайхамаро ши пӀелг вӀаштӀехьабаь, иштта цхьаннахьа хургда тхо ялсмале чу, аьлар, ший бо кхедаь саги. ТӀаккха бо дале, веший дале хилда из, тайпан хилда из, гаргара хилда из, моллагӀа а боца долаш дола гӀулакх иштта хоза хила деза. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: أنا, йоах пайхамаро, أول من يفتح باب الجنة, эггара хьалха ялсмален ниӀ хьаелларгьяр со ва, аьннад пайхамаро. Амма бакъда, إلا أني أرى امرأة, цхьа кхалсаг бӀаргагургья шийна, аьннад пайхамаро. Ше ялсмален ниӀ хьайийлача, تبادرني, сиха енна сона тӀайоагӀаш цхьа кхалсаг бӀаргагургья шийна, аьннад пайхамаро. فأقول لها, цу кхалсага аргда аз: ما لك, Ӏа фу леладу, аьнна. Хьона хиннар фуд, хьо мишта йоагӀаш, аьнна. ومن أنت, малий хьо, аьнна. فتقول, цу кхалсаго аргда: أنا, со, أنا امرأة, кхалсаг я со, قعدت على أيتام لي, цӀен-да дӀаваьнначул тӀехьагӀа бой кхаба аьнна Ӏохайна, бой кхоабаш ягӀа йолаш йола кхалсаг я со, Дала хьоца ялсмале дӀачуяха пурам деннад сона, аьнна, эггара хьалха пайхамара хьатӀайоагӀаргьяр бой кхоабаш ягӀа кхалсаг я, аьнна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: خير بيت, цӀенах дикагӀдар, في المسلمين, бусалба наха юкъе, بيت, цӀа да шоана, فيه, шийна чухь, يتيم, бо долаш, يحسن إليه, цу бона дика деш долаш. وشر بيت, цӀенах могӀа дола цӀа, في المسلمين, бусалба наха юкъе, بيت, цӀа да шоана, فيه, шийна чухь, يتيم يساء إليه, шийца во долаш, цу боца во болаш дола цӀа могӀа дола цӀа да шоана, аьннад. Хьал бо иззал бехке оттадаьд вайна. Хьа цӀагӀара нах, хьа цӀен нах, хьа гаргара нах Дала бехке баьб вайна. МоллагӀа царна дохкаш дола хӀама, царна дӀалуш дола хӀама Дала маьл болаш оттадаьд вайна, Дала сагӀа долаш оттадаьд вайна. Дала дика хӀама хьаде иман, товфикъ лолда вайна. Дала дикача хӀамангахьа совдоахалда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الكريم، كريم الوهاب، المعطي بغير حساب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى في القرآن الكريم: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، إن الأسرة, вай дахаш дола вай дезал, цӀен нах, من أعظم هبات الله تعالى, Дала деш долча совгӀатанах дезагӀа дола совгӀат да из, للمرء, къонахчунна, في حياته, дийна волча хана, хьона Дала деш долаш долча, доккхагӀа долча, дезагӀа долча совгӀатах совгӀат да хьа цӀен нах, хьа дезал. قال سبحانه, Дала йоах, عن سيدنا أيوب عليه السلام, Айюб пайхамар хьоахаваь Къуръан тӀа йоах Дала: ووهبنا له أهله, цун дезал, цӀен нах цунна балар оаха совгӀата яхаш, Дала Къуръан тӀа Айюб пайхамар хьоахаву. Уж дезал балар алар совленна, совгӀат дир оаха царца яхаш, Дала из совгӀат долга, из дика долга Дала Къуръан тӀа белгалдоах. Ай цун маӀан: أكرمه الله عز وجل, Дала лийрхар из, Дала лерхӀам бир цунца, بوجود زوجته وأولاده معه, цун фусам-нана, цун дезал цунца цхьана хиларца, уж цунна баларца. ليجتمع شمله بأسرته, хӀана аьлча, цу дезалца, хьай цӀен нахаца хьа чӀоагӀале, хьа моттиг чӀоагӀъеш, ويطمئن قلبه, дего тем беш, وتهنأ نفسه, хьа дегӀо салоӀаш, цунах салоӀам хулаш, иштта моттиг я хьона Дала дезал балар, хьай цӀа далар, хьай фусам ялар. وإن الزوجة, цӀагӀара кхалсаг, фусам-нана, من دعائم الأسرة, цӀагӀара чӀоагӀаленах цхьа чӀоагӀале я из. فقال عز وجل, Дала Къуръан тӀа йоах: والله, Дала, جعل لكم من أنفسكم, шун дегӀамех, أزواجا, истий баьб шоана. Дала Адам пайхамар пӀендарах кхелла я Хьава. قال أحد المفسرين, тафсир теха болаш болча, Къуръана маӀан белгалдаьккхача наха йоах: الزوجة, фусам-нана, من نعم, ниӀматах Дала деш дола дика да хьона из, علينا, вайна тӀехьа. فبها, цунца, تبنى الأسرة, хьа цӀа, хьа дезал дӀачӀоагӀлуш дола хӀама да хьона из. وتعينه على أمر دينه ودنياه, дунен балха а, дина балха а ший цӀен-даьна гӀо а деш, из дезал кхебера гӀо деш йола саг я хьона из цӀагӀара фусам-нана. وترعى أولادها, ший дезал теркал беш, уж кхебеш. وتسعد أسرتها, из кхалсаг дика хилар бахьанца цӀагӀара беррига дезал даькъала хулаш йола бахьанех бахьан да хьона из. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах لمعاذ بن جبل воӀага, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: يا معاذ, йоах пайхамаро, قلب شاكر, Далла хам беш дола дог, ولسان ذاكر, Даьла хьехавеш бола мотт, وزوجة صالحة, цӀена Ӏамал еш йола кхалсаг, تعينك, хьона гӀо деш йолаш, على أمر دنياك, хьа дунен балха тӀехьа а, ودينك, хьа дина тӀехьа а. خير, дикагӀа дола хӀама да хьона из, ما اكتنز الناس, наха ганз яь, наха пайда баь, лоархӀаш мел долаш долча хӀамал дикагӀа дола хӀама да хьона, аьнна, уж кхо хӀама пайхамаро белгалдаьккхар МуӀазага. Дала йоах Къуръан тӀа: وعاشروهن, цу кхалнахаца, بالمعروف, шоай дахар дикача хӀаманца делаш. ومن ذلك, цунах да-кх, أن يكرمها زوجها, цу кхалсага лерхӀам хилар, ويعاملها باللطف والرفق, кӀаьда-мерза цунца долаш дола гӀулакхаш хилар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: إذا أراد الله, Далла лайча, عز وجل, веза-воккха волча Далла лайча, بأهل بيت خيرا, цхьан цӀен наха дика де, цхьан ахӀлон дика де Далла лайча, أدخل عليهم الرفق, царна тӀехьа Дала кӀаьда-мерза хилар чудохийт хьона, йоах. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: خيركم, шох дикагӀа вар, خيركم لأهله, ший цӀен нахаца дикагӀа вар ва шоана, وأنا خيركم, шоана юкъе дикагӀа вар ва шоана со, لأهلي, сай цӀен нахаца, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. عباد الله، إن الأولاد, дезал, والذرية, хьа зуррият, виӀий дезал, дезал, من هبات الله تعالى, Дала хьона даь долаш долча совгӀатех совгӀат да хьона из. قال عز وجل, веза-воккха волча Дала йоах: لله ملك السماوات والأرض, цу Даьла сигаленашкахь, лаьттанашкахь мел дола хӀама доалахьа да шоана, цун мулк я из. يخلق ما يشاء, шийна лайнар хьакхолл цо. يهب لمن يشاء, шийна лайначоа совгӀат ду цо, إناثا, кхалнах бале. ويهب لمن يشاء, шийна лайначоа совгӀат ду цо, الذكور, маӀа нах бале. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: إن أولادكم, шун дезал, هبة الله لكم, Дала шоана даь совгӀат да шоана из, йоах. وقد أدرك سيدنا إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим пайхамара, قيمة نعمة الولد, цу дезала мах хайнадар цунна. Цу мехах дӀакхийна вар из, мишта дезал боацаш висавар ИбрахӀим пайхамар. Даьлера салам-моаршал хилда цунна. فقال, цо йоах, Къуръан аят да-кх ер: رب, са Даьла, هب لي, сона совгӀата ва, من الصالحين, цӀена Ӏамал еш вола дезалхо ва сона совгӀата, яхаш, Даьлага дуӀа дир цо, йоах. فسمع الله تعالى نداءه, из кхайкар Далла хеза хезар, واستجاب دعاءه, цун дуӀан Дала жоп далар. قال سبحانه, Дала йоах, عن سيدنا إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим пайхамар хьоахаваь Къуръан тӀа йоах Дала: ووهبنا له, цунна совгӀата валар оаха, Исхьакъ валар оаха, ويعقوب валар оаха. Хьал Дала цун воӀ валар оаха йоахац, Дала совгӀата валар оаха йоах. ХӀана? Из дезалхо совгӀат долга хьахайтад вайна Дала. فالولد, дезалхо, الصالح, цӀена Ӏамал еш вола дезалхо, يكون طائعا لربه, ший Далла мутӀахьа хул хьона из, وعونا لأهله, ший цӀен наха гӀо деш хул хьона из, وذخرا لوطنه, ший мехка, мехко доаккхал деш хул хьона из. وقد كان العلماء, Ӏаламнах хиннаб, يهنئون من وهبه الله تعالى مولودا, сага Дала совгӀата венна, сага дезалхо вувча Ӏаламнах бар. Мишта бар уж Ӏаламнах? Ловца боахар цар, Дала хьона денна совгӀат беркате долда яхаш. ويحثونه على شكر الوهاب عز وجل, из совгӀат деча Далла хам бе, шукр де йоахар цар. ويقولون له, цунга оалар цар: بارك الله لك, Дала беркат долда хьона, في الموهوب, хьона Дала деча совгӀатагахь, аьнна. وشكرت الواهب, хьайна совгӀат деча Далла шукр долда Ӏа. فمن وهبه الله تعالى الأولاد, Дала шийна дезал совгӀата бенна саг, فليقدر هذه النعمة حق قدرها, де дезача беса, шукр де дезача беса, цу Дала шийна деча дикана хам болба цо. كما فعل سيدنا إبراهيم عليه السلام, ИбрахӀим-пайхамаро хам баьча беса. إذ قال, цо аьлар: الحمد لله الذي, цу Далла хоастам ба-кх, وهب لي, сона совгӀат деннача, على الكبر, со воккха хинна воллашехь, إسماعيل а وإسحاق а. إن ربي, са Даьла-м, لسميع الدعاء, дуӀа дӀахозаш ва-кх са Даьла, аьнна, шийна Дала совгӀата уж дезал балча хоастам бир цо. ومن شكر هبة الأولاد, Дала хьайна уж дезал совгӀата балча хам берах фуд? أن نحسن تربيتهم. АлхьамдулиллахӀи яхаш, ваьгӀав аьнна далац из, уж хьай дезал хам беш волаш Далла дика кхебе беза Ӏа. وتوجيههم ورعايتهم, царна доал дар, уж кхебар, царга хьажар, хоза долаш царна доал дар, уж кхебе беза Ӏа, из да из Далла хам бар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: الرجل, къонах, راع, Ӏу ва шоана, في أهله, ший цӀен наха юкъе. ومسؤول, Дала хоаттаргдолаш ва шоана, عن رعيته, ший Ӏуллах Дала хоаттаргдолаш ва шоана из Даьла. فليكثر الأب والأم, даьзи нанази дукха долда, من الدعاء, дуӀа дар, لأولادهما, шоай дезалашта дуӀа долда цар дукха а, بالخير, дикача хӀаманца, والمعونة, царна гӀо хургдолаш, والاستقامة, уж нийслургболаш, على طاعة الله تعالى, Далла мутӀахьа хилара тӀа. والمحافظة, уж лорабе беза цар, على الصلاة, ламаз де яхаш. كما دعا سيدنا إبراهيم, дуӀа деш беса, عليه السلام. ИбрахӀим-пайхамаро йоахар: رب اجعلني مقيم الصلاة, Везан Даьла, ламаз дечарех велахь со, ومن ذريتي, са зурриятах белахь. ربنا وتقبل دعائي, са дуӀа къоабалделахь, йоахар цо. والأولاد, дезал-м, هم بهجة الأسرة, хьа цӀагӀа болаш бола сакъердам ба хьона из. وزينة حياتها, хьа дунен чу йола хозал я хьона из. وإن من جميل الهبات, Дала иштта деш долча совгӀатанах хоза совгӀат да, أن يكون للمرء, къонахчун, إخوة وأخوات, вежарий, йижарий хилар а. يشاركونه في الأفراح, хьо гӀадвахаргахь, халонгахь, хьона эшача метте хьо царца юкъе волаш. وقد وهب الله عز وجل Муса-пайхамара, عليه السلام, أخاه, воша совгӀата валар цунна, هارون, نبيا, пайхамар волаш. Дала йоах Муса хьоахаваьча: ووهبنا له من رحمتنا, тхоай къахетамах цунна совгӀат дир оаха, أخاه, цун воша совгӀата валар оаха, هارون, نبيا, пайхамар волаш. وحق الأخوة, веший хьакъ фуд тӀаккха? أن لا ينقطع الأخ عن أخته, ший йишах, وأخيه, ший вешех хаьда ца вагӀар да цун хьакъ. Ший вешех, йишех хаьда багӀаш нах ба, амма бакъда цун хьакъ фуд, царех ца хадар да цун. بالسلام, салам ца хоададер, والسؤال, фу деш да шо, мишта да шун хьал аьнна. لكنه يتفقد أحوالهم, салам денна аьнна ца Ӏеш, фуд аьнна ца Ӏеш, массаза цар хьал мишта да хьожаш. ويفرج كربتهم, царга ена сагото дӀайоаккхаш, гӀо деш волаш, ويذهب عنهم الحزن, царгара гӀайгӀа дӀайоаккхаш, уллув латташ, царна гӀонча волаш хила веза из. عباد الله، إن من هبات الله, цу Даьла совгӀаташ, عز وجل، في الدنيا, Дала дунен чу луш дола совгӀат, عطاء, вайна далар да из совгӀат долаш. يترتب عليه في الآخرة جزاء. Дунен чу вайна из совгӀат дале а, къематдийнахьа бекхам ба шоана из. Дезал совгӀат даь Дала вайна хьаделча, къематдийнахьа цу дезалах Дала вайга хоаттаргдолга ха деза вайна. Дала цунах вайга бекхам оттабергболга ха деза вайна. قال الحسن البصري йоах, رحمه الله, Дала къахетам болба, овлия ва-кх из: ما أنعم الله على عبد, Дала ший лайна цхьа ниӀмат дӀа ма деннадац шоана, بهبة, совгӀат даларца, дика хӀама даларца, إلا وعليه فيها مسؤولية, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала цунах хоаттаргдолаш мара. Уж дезал Дала вайга хоаттаргболаш ба шоана, тахан дунен чу Дала из вайна совгӀат даь хьаденна дале а, совгӀат хилац цох, нагахьа санна вай уж дика ца кхебой. Цудухьа, فمن وهبه الله عز وجل أسرة, шийна дезал Дала совгӀата балча, فليجتهد, къахьега деза цо, في تحقيق سعادتها, из шийна бенна дезал даькъала хиларгахьа. وليعلم, цунна хилда, أن سعادة أسرته, хьа дезал даькъала хилар, هبة من الله الوهاب, из дезал даькъала хилар Дала хьона деш дола совгӀат да хьона из. Уж хьа дезал даькъала ца беш, уж даькъаза хургбола оамал Ӏомаяь царна Ӏа дӀабуге, къематдийнахьа даькъаза валар да из. Дала уж дезал, Дала вайна денна совгӀаташ даькъала хургдолаш, къематдийнахьа уж бахьанца ялсмале хургйолаш, царна хьехам бе, уж нийсача наькъа тӀа дӀабига, вайна дӀадаха Дала иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.